Yo grité como un loco esa tarde. Mi voz rebotando contra las paredes blancas de la villa como un trueno en el desierto de tabernas. Eres un idiota. Ángel, ¿En una olla? ¿Mi hijo en una puta olla como si fuera un conejo en la cazuela de mi abuela? Pero la verdad, la que me dejó temblando después, era que no gritaba por el agua sucia o el ridículo de la escena, gritaba porque en ese momento vi en sus ojos el secreto que nos había unido durante meses, el amor que me aterrorizaba y me salvaba a partes iguales. Pensé que Almería era mi refugio. Esa ciudad de sol implacable y vientos que azotan las playas como azotes divinos. Donde un hombre como yo podía reinventarse sin que el pasado lo alcanzara. Yo. Mario López. 35 años. Heredero de una fortuna en olivares y hoteles que mi padre construyó con manos callosas y un corazón de granito. Millonario. Decían en los periódicos locales cuando inauguraba otra finca en el poniente almeriense. Pero en realidad era un prisionero disfrazado de éxito. ¿Mi hijo? Javier. De 5 años. Era mi ancla y mi culpa, nacido de un matrimonio fallido con una mujer que elegí para complacer a la familia. Una unión que duró lo justo para parirlo y desvanecerse en divorcios discretos. Javier. Con sus rizos oscuros y ojos que reflejaban el mar de Cabo de Gata. Era lo único puro en mi vida de mentiras. Contraté a Ángel porque necesitaba ayuda. No porque lo buscara. Él llegó un martes de julio. Con el calor pegajoso que hace que el aire pese como plomo. 28 años. Delgado como un junco de las Ramblas. Con piel morena curtida por soles que no perdonan y una sonrisa que cortaba el aliento como el viento de levante. Soy de un pueblo cerca de Mojácar. Dijo en la entrevista. Su acento andaluz rodando como olas suaves. He cuidado niños en familias humildes. Señor López. Sé hacer de todo, cocinar paella. Contar cuentos de la Alpujarra. Y bañar a un crío sin dramas. Lo contraté al instante. Ignorando el tirón en el estómago cuando su mano rozó la mía al firmar el contrato. Era práctico. Me dije. Javier lo adoró desde el primer día. Llamándolo el tío de las historias locas. Los primeros meses fueron un baile delicado en el filo de la navaja. La villa en las afueras de Almería. Con sus terrazas de azulejos y vistas al desierto. Se convirtió en nuestro mundo paralelo. De día. Ángel era el niñero perfecto, llevaba a Javier a la playa de las Negras. Donde construían castillos de arena que el mar devoraba al atardecer. O lo mecía en hamacas bajo olivos centenarios. Susurrándole leyendas de moriscos que resistieron a los cristianos. Yo volvía exhausto de reuniones en el puerto. Oliendo a sal y contratos. Y los encontraba riendo en el jardín. Ángel con una guitarra vieja tarareando flamenco suave. Señor Mario. ¿Quiere un vaso de gazpacho fresco? Preguntaba. Sus ojos verdes clavándose en mí un segundo de más. Pero las noches. Las noches eran el infierno disfrazado de paraíso. Cuando Javier dormía. El silencio de la casa se llenaba de nosotros. Empezó con conversaciones en la cocina. Bajo la luz amarilla de una bombilla que zumbaba como un mosquito. Hablábamos de todo y de nada, de cómo Almería devora a los soñadores. De familias que ahogan secretos en el vino de las vendimias. De amores que no caben en las normas de un pueblo donde la hombría se mide en silencios y miradas evasivas. Una noche. Después de una tormenta que dejó el mar furioso. Ángel me confesó su historia. Fui expulsado de mi casa a los 17. Mario. Mi padre me pilló con un chico del instituto en el Cortijo.
Me dijo que era una vergüenza para el linaje gitano que llevamos en las venas. Desde entonces. Viajo. Cuido niños ajenos porque los míos no me quieren. Su voz se quebró como una ola contra las rocas. Y yo. Sin pensarlo. Le tomé la mano. Fue eléctrico. Ese toque, un rayo que iluminó las grietas de mi armadura. Desde entonces. Nos perdimos el uno en el otro como náufragos en el desierto. Besos robados en el cobertizo de los olivos, donde el aroma a tierra seca y jazmín nos envolvía como un sudario. Sus manos, ásperas de tanto trabajar, trazaban mapas en mi espalda que ningún GPS de mis hoteles podría replicar. Me sentía vivo por primera vez. Mario. No el millonario intocable, sino un hombre roto que hallaba consuelo en el cuerpo de otro que sangraba las mismas heridas. Pero el miedo era una sombra constante, acechando en cada ruido de la casa, en cada llamada de mi padre desde su mansión en el centro de Almería. Hijo, ¿cuándo vas a sentar cabeza de verdad? Javier necesita una madre, no un niñero maricón. Me espetaba en sus visitas sorpresa, sus ojos grises escrutándome como si oliera la traición en mi colonia. Yo asentía, tragándome las palabras. Porque en Almería, tierra de machos y crucifijos, amar a un hombre era peor que robar aceitunas, era traicionar la sangre. La tensión crecía como las dunas que el viento apila en el desierto. Ángel y yo nos prometíamos discreción, nada de marcas en la piel. Nada de miradas en público. Nada que pudiera manchar el nombre de López. Pero el deseo es un animal salvaje. Y en las noches de insomnio, cuando el calor nos pegaba las sábanas al cuerpo, nos entregábamos con una urgencia que rayaba en la desesperación. Te quiero, Mario, murmuraba él contra mi cuello. Su aliento caliente como el siroco. Y yo a ti. Pero esto nos va a matar. Respondía yo, sabiendo que cada caricia era un paso más cerca del abismo. Javier. Inocente. Notaba algo, papá. ¿Por qué el tío Ángel te mira como si fueras un tesoro? Yo reía, desviando. Pero por dentro, el nudo se apretaba. La Vica CHAM estaba allí, en los silencios que se alargaban durante las cenas, en las excusas para no invitar a amigos, en el peso de una olla olvidada en la cocina que, sin saberlo, sería el detonante de todo. El día que explotó todo fue un sábado de finales de agosto, cuando el sol de Almería quema como si quisiera purificar los pecados de la tierra. Yo había pasado la mañana en una reunión con inversores en el ayuntamiento, discutiendo expansiones de mis hoteles en la costa de Almería, sonriendo como un hipócrita mientras firmaba cheques que olían a hipoteca familiar. Regresé temprano, con el traje pegado al cuerpo por el sudor, anhelando una ducha fría y la vista de Ángel doblando la ropa de Javier en el patio. Pero lo que encontré fue caos, agua por todas partes en el baño de invitados. Javier riendo a carcajadas envuelto en una toalla. Y Ángel arrodillado junto a una olla enorme de aluminio. Esa reliquia oxidada que mi abuela usaba para cocinar estofados en las fiestas del pueblo. ¿Qué coño estás haciendo? Rugí antes de que mi cerebro procesara la escena. Mi voz salió como un latigazo, amplificada por el calor y el cansancio. Ángel se giró, sus ojos abiertos de sorpresa, el agua goteando de sus manos hasta formar charcos en el mármol. Mario. Es una forma práctica. El agua caliente del grifo está rota otra vez. Y con este calor,
Una olla en la lumbre hace el apaño perfecto. Javier lo pasó genial. ¿Verdad? ¿Campeón? Javier asintió entusiasmado, chapoteando en la toalla. Pero yo no veía al niño, veía la humillación. La ridícula imagen de mi heredero. Futuro señor de Olivares. Chapoteando en una olla como un pollo en el mercado de la Plaza de la Constitución. La rabia me cegó. No era por la olla. Joder. Era por todo lo que había estado conteniendo, el miedo a que alguien nos viera. El peso de las miradas en el supermercado cuando Ángel empujaba el carrito con Javier. Las llamadas de mi hermana preguntando por qué no salía con mujeres decentes. Eres un niñero de mierda. ¿Pagas para esto? ¿Para que mi hijo parezca un mendigo en una olla de gitano? Le espeté, avanzando hacia él con los puños cerrados. Ángel se levantó despacio, su rostro endureciéndose como la arcilla del desierto bajo el sol. No soy un gitano, Mario. soy el hombre que ama a tu hijo como a un hermano. Y que te ama a ti más de lo que mereces en tus días oscuros. Las palabras colgaron en el aire, pesadas como el plomo de las minas abandonadas de Rodalquilar. Javier empezó a llorar entonces. Un llanto agudo que cortó el silencio como un cuchillo. Lo alcé en brazos, murmurando disculpas torpes. Pero el daño estaba hecho. Ángel recogió la olla con dignidad, su espalda recta como un ciprés. Y salió del baño sin una palabra más. Esa noche, mientras Javier dormía con pesadillas de olas gigantes, Ángel y yo nos enfrentamos en la terraza, bajo un cielo estrellado que parecía burlarse de nuestra pequeñez. Esto no puede seguir así, dijo él. Su voz un susurro ronco. Tu grito no fue por la olla, Mario. fue por el pánico de que alguien lo sepa. ¿Cuánto tiempo más vamos a vivir a medias? Yo me apoyé en la barandilla, mirando las luces de Almería parpadeando en la distancia, como ojos acusadores. Mi padre vendrá mañana. Si se entera, me deshereda. Ángel. Javier se queda sin nada. Y en esta tierra, ser gay es como ser un apestado, te miran, te susurran, te aíslan hasta que te mueres solo. Hablamos hasta el alba, diseccionando nuestras almas como cirujanos torpes. Le conté de mi juventud, escondido en internados de Madrid, follando con chicas para probarme algo a mí mismo, odiándome cada vez que despertaba con el vacío. Pensé que el dinero lo arreglaría todo. Admití, la voz quebrada. Construí un imperio para tapar el agujero en el pecho. Pero tú lo llenaste. Y ahora me aterra perderlo. Ángel me abrazó entonces, su cuerpo firme contra el mío. Y por un momento, el mundo se redujo a ese calor compartido. Pero el amanecer trajo la realidad, el coche de mi padre rugiendo por el camino de grava. Su silueta corpulenta bajando con el bastón que usaba más para golpear mesas que para caminar. Don Ricardo López. 70 años de arrugas y rencor. Entró en la villa como un toro en la plaza. Hijo. ¿Qué es este desorden que me cuentan? ¿Un niñero que baña a mi nieto en una olla? ¿Es una vergüenza? Su voz retumbó en el salón, donde las fotos de familia nos sonreían hipócritamente desde las paredes. Ángel estaba en la cocina, invisible pero presente. Y yo sentí el pánico subir como bilis. Padre. Es un malentendido. El agua. Empecé.
Pero él me cortó con un gesto. No me vengas con excusas de marica. Despídelo hoy mismo. O te corto los fondos. En Almería. Los hombres como nosotros no toleramos debilidades. La palabra marica me golpeó como un puñetazo, evocando recuerdos de insultos en las tabernas de mi adolescencia. De noches huyendo de pandillas que olían a cerveza y homofobia. Despedí a Ángel esa tarde. En el jardín donde todo había empezado. Vete. Por favor. Le supliqué. Las lágrimas quemándome los ojos. No puedo perderlo todo. Él no lloró, solo asintió, recogiendo su mochila con manos temblorosas. Te quiero, Mario. Pero el amor no se esconde en ollas ni en villas. Si no luchas por nosotros, ¿qué queda? Se fue caminando hacia la parada de autobús, su figura empequeñeciéndose contra el horizonte de Salinas. Y yo me quedé allí, roto, sintiendo como el vacío me devoraba de nuevo. Esa noche, Javier me preguntó por el tío Ángel. Y por primera vez, mentí a mi hijo, se fue a otro lugar. Campeón. A veces, las personas buenas tienen que irse para que no duela tanto. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Mi padre se quedó en la villa, vigilándome como un halcón, comentando cada decisión con pullas veladas. Un hombre de verdad tiene mujer e hijos legítimos, no niñeros con aires de poeta. Yo asentía, organizando cenas con socias potenciales, sonriendo en fiestas donde el champán sabía a veneno. Pero por dentro, la daga se retorcía, soñaba con Ángel, con su risa en la playa, con sus besos que olían a sal y promesas. Llamaba a su número a escondidas, pero él no respondía. Almería, con su belleza cruel, se convertía en mi cárcel, las playas que antes eran refugio ahora me recordaban ausencias. Los olivos susurraban traiciones. La vica CH se acumulaba, capa a capa. Como la arena en las dunas, el desprecio sutil de los empleados que murmuraban sobre el niñero raro. Las miradas de mi padre que me desnudaban el alma. El llanto nocturno de Javier extrañando a su tío. Hasta que una carta llegó, deslizada bajo la puerta como un cuchillo en la oscuridad. La letra de Ángel. Temblorosa, Mario. Estoy en un albergue en Roquetas de Mar. No puedo seguir sin ti. Pero no volveré a esconderme. Si me quieres, ven y elige. O pierde esto para siempre. La leí 1000 veces. El papel arrugándose en mis puños. Y supe que el punto de no retorno se acercaba. ¿El secreto? Ese monstruo que alimentábamos con silencios. Empezaba a rugir. La carta de Ángel ardía en mi bolsillo como una brasa durante las semanas siguientes. Un recordatorio constante de la grieta que se ensanchaba en mi vida. Almería seguía su ritmo impasible. Vendimias en los campos donde jornaleros sudaban bajo el sol por un salario que apenas alcanzaba para el pan. Turistas invadiendo las playas con sus cremas solares y risas ajenas a nuestros dramas. Yo, meanwhile, jugaba el rol del hijo perfecto, acompañaba a mi padre a misas en la Catedral de la Encarnación, donde el incienso asfixiante me recordaba pecados no confesados. Y organizaba barbacoas en la villa para socios, riendo chistes machistas que me revolvían el estómago. Mario, eres el orgullo de la familia, me decía mi padre, palmeándome la espalda con una fuerza que dolía. Pero sus ojos, fríos como el viento de la sierra de Gádor,
Buscaban fisuras. Javier sufría en silencio. Su energía infantil marchitándose como flores bajo la sequía. Ya no construía castillos en la arena, se sentaba en el porche mirando el horizonte. Preguntando, ¿cuándo vuelve el tío Ángel? Papá. Él me contaba de piratas en el mar. Yo lo abrazaba. Inventando excusas sobre viajes lejanos. Pero cada mentira era un clavo en mi pecho. Contraté una niñera nueva. Una mujer mayor de vera llamada Rosa. Eficiente pero sin chispa, le daba de comer a Javier paellas insípidas y lo ponía a ver dibujos en la tele. No le inventaba mundos. La casa se llenó de un vacío hueco. Como las cuevas de los contrabandistas en el Cabo de Gata. Ecos de lo que fue. Por las noches. El insomnio me devoraba. Paseaba por la villa. Tocando los muebles que aún guardaban el olor de Ángel, la guitarra olvidada en un rincón. La olla que nadie usaba ahora. Reluciente en la alacena como un trofeo de mi estupidez. Me masturbaba pensando en él. En su cuerpo arqueándose bajo el mío en la oscuridad del cobertizo. Sus gemidos ahogados contra mi hombro para no despertar a Javier. El placer era amargo. Seguido de náuseas de culpa. ¿Qué clase de hombre soy? Me preguntaba en el espejo del baño. Viendo un rostro demacrado. Ojeras como surcos en la tierra árida. En Almería. Donde la homofobia se disfraza de tradición, fiestas de moros y cristianos donde los débiles son los primeros en caer. Confesar era suicida. Mi padre. Con su imperio construido en pactos con curas y alcaldes. Me había educado en el silencio, los López no mostramos grietas. Hijo. Las tapamos con dinero. Pero la presión crecía. Insidiosa como la humedad que sube de las salinas. Mi hermana Carmen. Casada con un ganadero de tabernas. Empezó a husmear. Mario. Esa niñera tuya. Ángel. ¿Verdad? Lo vi una vez en el mercado. Riendo con Javier. Parecía demasiado. Cercano. Sus palabras. Dichas con una sonrisa falsa sobre un café en la Plaza de las Flores. Me helaron la sangre. ¿Cercano cómo? Pregunté. Fingiendo indiferencia. Ella se encogió de hombros. Pero sus ojos brillaban con esa curiosidad venenosa de las familias andaluzas. Donde los chismes viajan más rápido que el viento. Esa noche. Llamé a Ángel por fin. El teléfono temblando en mi mano. Ven a la villa. Hablemos. Le supliqué en un susurro. Él accedió. Su voz cansada pero firme, solo si prometes no esconderte más. Mario. Se presentó al anochecer. Cuando el sol teñía el desierto de rojos furiosos. Javier corrió a sus brazos. Y por un instante. El mundo se recompuso, risas en el jardín. Ángel contando una historia de contrabandistas en las cuevas de la Mesa Roldán. Mi padre no estaba, había ido a una cena en el club náutico. Pero la paz fue efímera. Mientras Javier jugaba. Ángel y yo nos escabullimos al olivar. Donde las ramas nos ocultaban como cómplices. Nos besamos con hambre. Sus labios salados por el mar que había cruzado para volver. No puedo vivir sin ti. Murmuró. Sus manos en mi cintura. Pero esto te está matando. Le conté de Carmen. De las miradas. Del peso que me aplastaba. Dame tiempo. Le rogué. Él negó con la cabeza, el tiempo es el enemigo. Mario.
En esta tierra, los secretos fermentan hasta explotar. Y explotaron. ¡Oh Dios! Explotaron de la peor manera. 2 días después, mi padre irrumpió en la villa sin avisar. Su coche levantando polvo como una tormenta. Había recibido una llamada anónima, de un vecino chismoso. Quizás. O de Carmen con su lengua viperina. Tu niñero está de vuelta. ¿Qué coño pasa aquí? ¿Mario? Encontró a Ángel en la cocina, preparando gazpacho para Javier. Y la escena se torció en un infierno. Mi padre, rojo de ira, lo acorraló contra la encimera. ¿Qué haces aquí? ¿Maricón? ¿Seduciendo a mi hijo como un zorro en el gallinero? Ángel no retrocedió, levantó la barbilla. Su acento andaluz firme: no seduzco. Señor. Amo. Y Javier me ama como a un padre. Porque el suyo está demasiado asustado para serlo. El slap resonó como un disparo. Mi padre le cruzó la cara con el revés de la mano. El anillo de oro dejando un surco sangriento. Javier gritó desde el salón. Y yo entré corriendo. El corazón en la garganta. Basta. Padre. Rugí, interponiéndome. Pero él me miró con desprecio puro. Ese que reserva para los débiles. Es tu amante. ¿Verdad? Un niñero de baja estofa en mi sangre. Despídelo o te arruino. Ángel se limpió la sangre con la manga. Sus ojos en mí. Esperando. Y yo. Yo me quedé paralizado. El mundo girando en espiral. Vete. Ángel. Susurré al fin. La voz un hilo roto. Él se fue sin mirar atrás. Pero no sin dejar una semilla de odio en mi alma, el odio a mí mismo. Por traicionarlo de nuevo. Esa noche. Solo con mi padre bebiendo coñac en el salón. El silencio era ensordecedor. Javier se acurrucó contra mí en la cama. Sollozando: no quiero que el abuelo sea malo. Papá. Yo lo abracé. Lágrimas silenciosas mojando su pelo. Sabiendo que la olla había sido solo el principio. El desprecio se acumulaba, llamadas cortadas de amigos que habían oído rumores. Miradas en el supermercado de Elegido donde compraba frutas para disimular. El peso de mi padre instalándose en la villa como un ocupante. Me sentía como un animal acorralado en las minas de agua de la huerta almeriense. Cavando más hondo para escapar. Pero solo encontrando más oscuridad. La vica CH no era ruidosa, era este goteo constante de humillación. Este sacrificio diario de pedazos de alma para mantener la fachada. Y en el fondo, sabía que Ángel pagaba el precio más alto, solo en un albergue. Con la mejilla marcada. Soñando quizás con venganza o olvido. El punto de quiebre llegó como un maremoto en calma chicha. Esa noche de septiembre cuando el levante soplaba caliente desde África. Trayendo arena que se colaba por las rendijas de las ventanas. Mi padre había extendido su estancia indefinidamente. Convirtiendo la villa en un cuartel de juicios silenciosos. Cada comida era una batalla, él diseccionando mis decisiones empresariales con comentarios punzantes: un hombre débil dirige mal. Mario. Yo tragando la bilis. Javier comiendo en silencio con los ojos bajos. Ángel era un fantasma, su nombre tabú. Su guitarra guardada en el sótano como evidencia de un crimen. Pero los rumores se extendían por Almería como el polen de los olivos. Un amigo del club de golf me preguntó disimuladamente si el niñero había sido un error de casting. Y Carmen me llamó riendo: hermano. Cuéntame la verdad.
¿Es por eso que no sales con nadie? Yo me hundía. Literalmente. Pasaba horas en la playa de San José. Solo. Dejando que las olas me lamieran los pies como lenguas acusadoras. El mar Mediterráneo. Ese azul traicionero que baña las costas almerienses. Reflejaba mi caos, olas que suben y rompen, dejando espuma efímera. Pensaba en Ángel constantemente. En cómo su ausencia había vaciado la casa de color. Javier dibujaba barcos con mástiles rotos. ¿Y Rosa? La niñera. Lo mimaba con dulces. Pero no llenaba el hueco. Una noche. Incapaz de dormir. Bajé al sótano y saqué su guitarra. La rasgué torpemente. Acordes flamencos que sonaban a lamento. Y lloré como un niño. El sonido ahogado por el viento. Entonces. El detonante, una foto. Mi padre la encontró en mi móvil. Olvidada en el cajón del escritorio, Ángel y yo en el olivar. Besándonos bajo la luna. Tomada por Javier con mi teléfono en un descuido. Entró en mi habitación al alba. El aparato en la mano. Su rostro una máscara de furia petrificada. «Esto es lo que escondes. Pedazo de mierda», bramó, lanzándome el móvil. La pantalla se agrietó contra el suelo. Pero el daño era irreparable. Me quedé sentado en la cama. Desnudo emocionalmente. Mientras él desgranaba insultos como balas: «Maricón. Has mancillado el nombre de los López. Mañana mismo. Te corto todo, los bancos. Las fincas. Javier se va con tu hermana. No criarás a mi nieto en esta podredumbre». El golpe fue visceral. Como si me hubieran arrancado el corazón con las uñas. No grité, no pude. Solo sentí un vacío helado extenderse desde el pecho, paralizándome. «Padre. Por favor». Balbuceé. Pero él ya salía. Llamando a su abogado por teléfono. Javier se despertó con el alboroto. Asomándose a la puerta con ojos somnolientos: «Papá. ¿Por qué grita el abuelo?». Lo abracé. Temblando. Y en ese abrazo. Toqué fondo. ¿El secreto? Ese que había enterrado bajo capas de dinero y mentiras. Había salido a flote como un cadáver en las salinas. Me vestí mecánicamente. Conduje hasta Roquetas de Mar con el sol naciente quemándome los ojos. Y encontré a Ángel en el albergue. Durmiendo en un catre raído. Su rostro magullado aún por el slap de mi padre. Despertó sobresaltado. Sus ojos verdes nublados de sorpresa y dolor. «Mario. ¿Qué haces aquí?». Le conté todo. Las palabras saliendo en un torrente, la foto. Los gritos. La amenaza de desheredar. Él escuchó en silencio. Su mano en la mía. Y cuando terminé. Solo dijo: «Lo sabía. Sabía que esto pasaría». «Pero, ¿y ahora qué? ¿Vienes a despedirte de nuevo?». El vacío en mí se rompió entonces. Un sollozo gutural que me dobló en dos. «No puedo perderte. No puedo perder a Javier». Pero él. Mi padre. Ángel me abrazó. Su cuerpo un faro en la tormenta. Y por primera vez. No hubo consuelo, solo la crudeza de la realidad. «Elige, Mario. O sigues siendo su marioneta. O luchas por nosotros». Pero el silencio nos ha matado ya.
Regresé a la villa esa tarde. El mundo borroso por las lágrimas no derramadas. Mi padre me esperaba en el salón. Con papeles en la mano, documentos de transferencia. Cláusulas que me despojaban de todo. Fírmalos. Y desaparece. Javier será bien cuidado. Miré esos papeles. El sudor de mi vida garabateado en tinta negra. Y sentí el abismo abrirse bajo mis pies. Javier jugaba en el jardín. Ajeno. Y el sonido de su risa fue el último clavo. No firmé. En cambio, lo miré a los ojos y dije, con voz que apenas reconocí, padre. Ángel no es un error. Es el amor de mi vida. ¿Y si me quitas todo? Que así sea. Pero no me quitarás mi verdad. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Su rostro se contrajo en una mueca de incredulidad y rabia. ¿Me desafías? ¿Por un niñero? Asentí. El corazón latiendo como un tambor de flamenco. Por el hombre que me enseñó a vivir. Salió dando un portazo. El eco reverberando como un veredicto. Me desplomé en el sofá. El cuerpo entumecido. La mente en blanco. No había euforia, solo un agotamiento profundo. Como si hubiera corrido una maratón por el desierto de tabernas sin agua. Llamé a Ángel. Mi voz un susurro, ven. Lo he hecho. Pero mientras esperaba. El precio empezó a cobrarse, llamadas de bancos congelando cuentas. Mensajes de Carmen cortándome el saludo. El futuro desmoronándose como un cortijo abandonado. En ese limbo. Toqué el fondo, solo. Con Javier en brazos. Mirando el mar desde la terraza. El secreto estaba expuesto. Desnudo. Y yo con él. No había vuelta atrás, solo el vértigo de lo desconocido. El clímax no fue un estruendo de gritos o portazos, fue un susurro en la quietud de la villa. Esa noche cuando Ángel llegó y el mundo se detuvo para nosotros. Entró por la puerta trasera. Como un ladrón en su propio hogar. Con una mochila al hombro y los ojos cargados de dudas. Javier corrió a él. Envolviéndolo en un abrazo que olía a arena y sal. Y por un segundo. El tiempo se suspendió, tres almas rotas uniéndose en un círculo frágil. Tío Ángel. El abuelo se fue enfadado. Exclamó el niño. Y Ángel lo alzó. Besando su frente con una ternura que me rompió de nuevo. Nos sentamos en la terraza. Bajo un cielo tachonado de estrellas que Almería regala en sus noches claras. El mar susurrando promesas lejanas. Le conté todo, el desafío a mi padre. Los papeles no firmados. El vacío económico que se avecinaba. Ángel escuchó. Su mano en la mía. Callada pero firme. Cuando terminé. No hubo consuelo fácil, solo la verdad cruda. Has elegido. Mario. Ahora hay que vivir con ello. Pero no estás solo. Me besó entonces. Lento. Profundo. Un beso que sabía a despedidas y comienzos. Y en ese acto. Rechacé todo lo que había sacrificado, los silencios. Las mentiras. La armadura de millonario. No más escondites. Murmuré contra sus labios. Juntos. O nada. Pero el clímax se desplegó al día siguiente. En una confrontación que no busqué pero que llegó como el viento de poniente, inevitable y arrasador. Mi padre reapareció al mediodía.
No solo, sino con mi hermana Carmen y un abogado de Almería Centro. Un tipo seboso con maletín de cuero. Entraron en la villa como conquistadores. El aire cargado de colonia, cara y rencor. Javier estaba con Rosa en el jardín. Ajeno. Pero Ángel y yo los esperábamos en el salón. De pie. Unidos por un hilo invisible. Has cavado tu tumba. Hijo. Espetó mi padre. Lanzando los papeles sobre la mesa de caoba. Firma. Y al menos salva algo para el crío. Ese degenerado no tocará un céntimo. El insulto fue el catalizador. Ángel dio un paso adelante. Su voz calmada pero afilada como una navaja mora. Señor López. No quiero su dinero. Quiero a Mario. Y a Javier como a un hijo. Si eso es degenerado. Entonces Almería está llena de ellos, padres que venden el alma por olivares. Familias que ahogan el amor en chismes. Mi padre se irguió. El bastón temblando en su puño. Pero yo intervine. La voz firme por primera vez en años. Basta. Padre. Ángel tiene razón. He vivido mintiéndote. Mintiéndome. Pero no más. Si me desheredas. Que así sea. Venderé lo que pueda. Empezaré de cero. Pero con él. Con nosotros. Carmen jadeó. El abogado carraspeó. Pero mi padre. Mi padre se desinfló como un globo pinchado. Sus ojos. Esos ojos que siempre me habían juzgado. Se nublaron con algo nuevo, no rabia. Sino un dolor antiguo. El de un hombre que también había enterrado secretos. Eres mi sangre. Mario. ¿Por esto me traicionas? Sacudí la cabeza, no es traición. Es verdad. ¿Y si no la aceptas? Entonces adiós. El silencio se estiró. Tenso como una cuerda de guitarra a punto de romperse. Ángel apretó mi mano. Su presencia un ancla. Y en ese momento sentí la catarsis, no era una victoria ruidosa, sino la liberación de decir lo indecible. De rechazar el yugo familiar por el amor que me definía. Mi padre no firmó nada ese día, giró sobre sus talones y salió. Seguido por Carmen que murmuraba plegarias. El abogado se fue balbuceando excusas. Quedamos solos. El salón bañado en luz de mediodía. Y Ángel y yo nos derrumbamos en el sofá. Riendo y llorando a la vez. ¿Lo hiciste? Susurró él. Besándome la sien. Sí. Respondí. El pecho ligero por primera vez. Javier entró corriendo entonces. Ajeno al drama. Y nos abrazó a los dos, ahora sí estamos todos. Ese abrazo fue el clímax verdadero, no palabras grandiosas. Sino el calor de una familia elegida. Forjada en fuego. Pero la euforia duró poco, la realidad mordió rápido. Las cuentas se congelaron esa semana. Facturas acumulándose como dunas. Vendí el coche de lujo por una furgoneta usada. Y Ángel renunció a su orgullo para trabajar en un bar de Roquetas. Sirviendo cervezas a turistas mientras yo buscaba inversores honestos para salvar parte del negocio. Mi padre no llamó. Pero mandó dinero anónimo para Javier, un gesto torpe de arrepentimiento. Quizás. Almería nos observaba, murmullos en el mercado. Miradas en la playa. Pero también sonrisas inesperadas de vecinos que sabían sus propios secretos.
Caminábamos de la mano por el paseo marítimo, desafiando el viento. Y cada paso era una afirmación: éramos. Existíamos. Los meses siguientes fueron un tapiz de pérdidas y renacimientos, tejido con hilos ásperos como la tierra almeriense. Perdí la villa, embargada por deudas que mi padre aceleró con su venganza silenciosa. Nos mudamos a un apartamento modesto en el centro de Almería, cerca de la Alcazaba, donde las paredes encaladas susurran historias de moros y amores prohibidos. Ángel y yo dormimos en una cama estrecha, Javier entre nosotros como un puente. Y por primera vez, el hogar no era un lujo, sino un refugio ganado a pulso. Él encontró trabajo estable en una guardería de El Puche, contando cuentos a niños que lo miraban con ojos maravillados. Y yo reinventé el negocio, un pequeño hotel boutique en las cuevas de Sorbas, enfocado en ecoturismo, financiado por préstamos humildes y la fe ciega de Ángel. Mi padre pagó su precio en soledad. Lo vi una vez, por casualidad, en la plaza de toros durante una feria, solo en un banco, el bastón olvidado a su lado, mirando a los jóvenes bailar sevillanas con una envidia que le arrugaba más la piel. No hablamos, solo nos cruzamos miradas. Y en la suya vi el eco de mi propio dolor, un hombre que había amado en secreto. Quizás enterrando pasiones bajo capas de machismo andaluz. Murió 6 meses después, de un infarto en su mansión vacía, dejando una nota para mí: hijo. El orgullo es un veneno lento. Vive. Carmen heredó lo grueso, pero me dejó una finca pequeña en las afueras, un gesto de tregua. ¿O culpa? No la odié. Entendí que las familias como la nuestra son cadenas forjadas en generaciones de silencios. Javier floreció en nuestra nueva vida, aprendió a tocar la guitarra de Ángel, a remar en las calas de las negras, a llamarnos papás sin preguntas. Almería, con su crudeza, nos acogió a medias, algunos vecinos nos evitaban, susurrando: los maricones del apartamento. Pero otros, un tendero gitano en el barrio de La Chanca, una vecina viuda que traía empanadas, nos tendieron manos inesperadas. Caminábamos por el Rambla de Belén los domingos, comprando dátiles y aceitunas. Y el sol en nuestras espaldas ya no quemaba, calentaba. El amor con Ángel se profundizó, no en pasiones furiosas, sino en rutinas sagradas: cocinar paella en una olla nueva, símbolo irónico de nuestro comienzo. Hacer el amor con la ventana abierta al mar. Susurrar promesas en la oscuridad. No fue un final feliz de cuentos, fue uno real, con cicatrices. A veces, en noches de levante, el pánico regresaba, sueños de olla sirviendo, de padres gritando, de secretos ahogados. Despertaba sudando. Y Ángel me calmaba con besos suaves: estamos aquí, Mario. Enteros. Y lo estábamos. La curación no era lineal, era como las huertas almerienses, regadas gota a gota hasta que brotan. Vendí la finca de mi padre por lo justo para estabilizarnos. Y abrimos el hotel, Cuevas del Alma. Un nombre que Ángel eligió, grabado en la entrada con letras torcidas. Hoy miro desde la terraza del hotel, el desierto extendiéndose como un lienzo infinito. Javier correteando con amigos entre las formaciones rocosas. Ángel se acerca por detrás, sus brazos rodeándome, su aliento en mi cuello: ¿en qué piensas? Sonrío, girándome para besarlo. En que una olla cambió todo. Y en que no cambiaría nada. Él ríe.
Esa risa que aún me estremece. Y juntos miramos el horizonte, donde el sol se hunde en el mar como una promesa cumplida. ¿Y si el grito de un padre no rompe, sino que libera? En Almería. Tierra de secretos enterrados en la arena. Quizás la verdad sea el único tesoro que dura.